Halo Mas, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to YouTube channel Indriana. Di video kali ini aku mau nge-review Chesa. Sebelumnya aku mau ngasih tahu ke Mams kalau Chesa itu dia ada dua jenis. Jadi ada Chesa untuk bayi dan juga untuk anak. Nah, jadi kalau Chesa untuk bayi itu digunakan pada usia 0 bulan sampai dengan 2 tahun. Sedangkan Chesa untuk anak itu digunakan pada 2 tahun sampai dengan 8 tahun. Jadi sebenarnya apa sih Chesa itu? Chesa itu merupakan salah satu brand kesehatan yang penggunaannya itu ditujukan kepada bayi dan juga anak untuk menggantikan obat-obatan kimia. Mam, sekarang aku mau nge-review Chesa untuk bayi. Jadi Chesa untuk bayi itu dia ada 5 varian. Ada 5 varian yaitu Cock and Flu, Lenir, Bugs Away, Immune Booster, dan juga Pepper Drop. Nah, dari kelima varian tersebut sudah pernah aku kasih semua ke anak aku kecuali yang varian Bugs Away. Nah, Mams, jadi si baby ini dari umur 0 bulan sampai dengan 7 bulan dia itu nggak pernah yang namanya kena demam batuk pilek. Jadi apa sih rahasianya gitu supaya si baby ini nggak pernah demam batuk pilek? Aku cuman ngasih varian 3 varian ini, Chesa Essential Oil. Sebalik. Nah, jadi aku ngasih 3 varian Chesa Essential Oil, yaitu ada yang Chesa Immune Booster untuk sistem imunnya, kemudian Chesa Pepper Drop untuk demam, dan juga yang terakhir itu Chesa Cock and Flu untuk batuk pileknya. Jadi aku itu nggak ngasih Chesa ini ketika anak aku itu udah sakit gitu. Jadi sebelum sakit itu aku selalu ngasih dia Chesa. Makanya si baby ini nggak pernah yang namanya demam batuk pilek gitu. Jadi aku selalu ngasih Chesa itu ke bayi aku itu ketika dia setelah habis mandi, 2 kali sehari setelah dia habis mandi. Aku selalu oleskan Chesa ke tubuhnya gitu. Makanya si bayi ini dia nggak pernah yang namanya demam batuk pilek, walaupun pernah waktu itu satu rumah kena bapil, tapi si bayi ini dia nggak kena sama sekali gitu, malah anteng-anteng aja gitu. Jadi menurut aku ini benar-benar cocok banget nih Mams untuk Mams. Aku mau Chesa Cock and Flu dapat membantu meredakan flu dan batuk pada bayi, meredakan hidung tersumbat, dan juga mengatasi susah tidur pada bayi. Untuk cara pakainya juga gampang nih Mams. Pertama itu oleskan dulu pada tangan kita, kemudian kita oleskan di bagian tulang belakang bayi sambil dipijit kalau bisa. Terus kita oleskan lagi di bagian dada bayi. Oles sambil dipijit ya Mams. Yang terakhir kita oleskan di bagian tengkuk bayi.